Paunakte a lian 12, a neu 1 pan 28. Sektatna a it peuhmah theihna it hi a, puahphatna mudahte mihai ahi hi. Mihoih in Topa angvanna ngah a, zuauphuak mi ahih leh Topa in a mawh pah hi. Gitlohna tawh mi khat kikipsak thei lo a, thuman mite lah a kibulkalh thei kei hi. A nampi gamtat zi in a pasal kumpi lukhu hi a, a daisak zi ahih leh a pasal guhsung muat tawh kibang hi. A thumante ngimna thutang a, migilote ngaihsut piakna zuaupi ahi hi. Migilote thugen sisan ngakin bok a, a thutangte kampau in ahih leh amaute hukhia hi. Migilote kilawnthalin om nawn lo uh a, a thumante inn ahih leh a kip bikbek hi. Mi khat a pilna tawh kituakin kiphat a, mi lungsim kawite ahih leh kineu et hi. Nek ding nei lopi milian banga om sangin kuama phawk khak lo a, nasem neih hoihzaw hi. Thuman mi in a ganhingte sapna thudon a, migilote in ahih leh a dop penna uh khelbawlna suak hi. Ama leitanga nasempa in an tampi nei ding a, sun mang peuh a gelgelte thukhentel thei lo ahi hi. Migilote in mi tatsiate van lawk ding sawm a, mi thumante zung in gah a gah hi. Migilopa mawhna a dim ama thugen mahah awk a, mi thumanpa ahih leh lunghimawhna pan a suakta hi. Mi khat a muka a gah panin na hoih tawh kidim a, a khuta na a sep laisiah pahtak man ngah tektek hi. Mihai khat lampi ama a-in a man tawh kibang a, mipil in ahih leh mi thungaihsutpihna a ngai hi. Mihai in a hehna kilangsak pah a, a kidawm thei mi in a ki-engkona awlmawh lo hi. Thutak teci in thuman in teci pang a, zuau tecipa in zuau thu a gen hi. Kamkhauh in namsau bangin sunlet a, mipilte kampau in ahih leh damsak hi. Thutak gen muk kip den a, thuzuau gen lei ahih leh tomvei sung bek kimang hi. Gitloh sawmsimte lungsimah zuau thu teng a, lemna a khangsakte ahih leh a lungnuam hi. A thumante in siatna tuak lo uh a, migilo ahih leh a thuak khop buaina in bawm hi. Topa in zuaugenna muk kih a, mi thutakte a pakta hi. A kidawm thei mi in a theihna kem khinkhian a, mihaite lungtang in a haina pho laklak hi. A thanuam khutte in uk ding a, thadahna in ahih leh mi sila a suaksak hi. Lunghimawhna in mi lunglelsak a, migit kam in ahih leh ama lungtaisak hi. A thuman mi kilawmtak dan siam a, migilo lampi in ahih leh amaute lampialsak hi. Mi thadah in a samatsa hang nuam lo a, mi thanuamte neihsate ahih leh manpha hi. Thumaanna lampi ah nuntakna om a, tua lampi dungah siattheihna om lo hi.